خاوتي خواتاتي مساء الخير عليكم وصباح الخير وسمحوا لنا نديركم ان لايف اون توت اورجونس باسكو لا سيتوياسيون اكتويل في البلاد يعني لا كوني ان كو تياتر اكستراوردينير. انا جو كونسيدير بلي واش صرا اليوم الصباح ولا لانفورماسيون اللي خرجناها لكم واللي بعض من الناس شكوا منها فينالمون لا ايتي كونفيرمي اوفيسيلمون بار لا بريزيدونس دو لا ريبوبليك. سي ان فيريتابل سيزم بوليتيك. السي احمد قايد صالح لو شيف ديتا ماجور دو لارمي الي اوفيسيلمون مور. حنا خرجنا المعلومه الصباح مع الاول قلنا بلي سي دي رومور باسكو ما حبيناش ندو لو ريسك دو لا كونفيرمي اوفيسيلمون. Ensuite plusieurs sources concordantes et sûres nous l'ont confirmé officiellement. من بعد جات la présidence de la République, elle l'a confirmé officiellement, alors que وزارة الدفاع الوطني, le ministère de la Défense nationale n'a pas encore confirmé. خوتي خواتاتي, je fais ce live là pour vous expliquer ce qui s'est passé réellement. Où je serai exactement pour couper court aux fake news, pour couper court aux manipulations qui peuvent atteindre à la stabilité de notre pays. هاوليك المهم نفهموا المعلومه حقيقيا واش صرا باسكو نشوف انا في فيسبوك في لي ريزو سوسيو لا غالب حنا ما عندناش اعلام محترف. On n'a pas une presse professionnelle en ce moment en Algérie. La censure elle est ce qu'elle est, les pressions sont ce qu'elles sont, les menaces sont ce qu'elles sont, le paysage politique actuellement est dans une situation catastrophique. Donc on se doit au moins d'expliquer à nos concitoyens, à nos compatriotes, à nos concitoyennes ce qui s'est réellement passé. Vous allez avoir une opinion réellement fondée, ما تطيحوش dans les pièges de la manipulation. D'abord يا جماعه كلمه واحده يا جماعه واش صرا اكزاكتومون. احمد قايد صالح لو شيف ديتا ماجور البارح الحد مع العشيه فان جورني يا يو اون غروس ريونيون او سان دو ليتا ماجور دو لارمي. يعني داروا فريمون اون غروس ريونيون اللي حضروا فيها قايد صالح بلوزيور دو سي كولابوراتور, سعيد شنقريحه لو شيف تاع لي فورس تيريست, بومعيزه لو شيف تاع لي فورس ايريان اي لو شيف دو لا بروميير ريجيون ميليتير, وعبد الحميد غريس qui est le secrétaire général du ministère de la Défense nationale, ou Ben Ali qui est le général-major le plus vieux de l'armée, 84 ans pratiquement, ou qui est le Hakam de la garde républicaine. Au cours de cette réunion, ils étaient en train d'étudier la composante du futur gouvernement. Ils étaient en train de négocier la composante du futur gouvernement et les ou quand ils sont en train de négocier aussi, ils étaient en train de parler de beaucoup de problèmes au sein de l'armée. Maintenant, on a révélé fait Algérie part ce qui s'est passé avec quelques généraux qui ont essayé, qui ont abusé de leurs fonctions, qui ont abusé du pouvoir de l'autorité militaire pour placer au sein du pouvoir notre président qui est Azdin Mehoubi. Bon, في la réunion هذيك تاع الحد العشيه ديجا احمد قايد صالح كان مريض, ما كانش مليح كاع. عندنا ما كانش مليح باسكو بلوزيور جور افون عنده ان بروبليم ما كانش يسمع, ما يسمعش les interlocuteurs. Il avait déjà été très affaibli, très fatigué. Ou les images le 19 décembre lors de la cérémonie d'investiture où il a eu un hommage spécial à côté de Tebboune, surtout les images à donc il était vraiment affaibli, très affaibli. باش نفهموا المعلومه اللي تفهموها بلي قايد صالح il avait réellement des problèmes de santé depuis au moins le mois d'octobre. D'ailleurs le mois d'octobre, début octobre, le médecin تاعو قال له ودي حبس ما تقدرش تكمل هكذا, tu dois absolument te retirer, observer un silence ou observer au moins un repos. وكي راح لوهران la deuxième région lors de la visite تما يعني صارت له يعني une chute de tension énorme, il a dû prendre plusieurs jours de repos. Depuis octobre, il a des gros problèmes de santé. Ou عنده des problèmes de santé يعني cardiaque au niveau de ses antécédents. يعني le bilan médical تاعو bien avant كان عنده مشاكل في القلب. برك لا ريونيون تاع البارح مع العشيه elle a vraiment énervé قايد صالح, il s'est énervé énormément contre ses collaborateurs, ما كانش يسمعهم مليح etc. Donc il était dans un état de stress et de fatigue extrême. علاش تنرفا لي سورس تاعنا ولي زانفستيغاسيون تاعنا واش يبرهنوا يعني واش جابوا لنا كوم انفورماسيون. تنرفا باسكو il a voulu la semaine هذه قايد صالح il a voulu prendre plusieurs décisions importantes au sein de l'armée pour écarter pas mal de décideurs, pas mal de généraux اللي كان يحصلها فيهم بلي داروا عليه وخدعوه وما سمعولوش وداو معلومات ويسربوا في المعلومات ويمانيبيليو باش يديروا دي اوبيراسيون بوليتيك في ظهره. ما عليناش. لا ريونيون لا ايتي كوبي يعني ils n'ont pas fini la réunion. صحابو شنقريحه وبومعيزه وقالوا له كالم توا اكسيتيرا. راح دخل كي دخل هو وين يسكن قايد صالح. قايد صالح يسكن او سان دو ليتا ماجور دو عين نعجه اللي يعرفوا مليح الجي. عين نعجه كي لو كارتي بوبولير عندكم لي 720 اكسيتيرا, عندكم بلوزيور باتيمون وعندكم الطريق الكبيره قبل ما يديروا لا سيتي تاع لا ديال اللي داروها لي شينوا, عندكم لو غران سياج دو ليتا ماجور دي فورس تيريست وهو داخل عين نعجه يعني قريب اكوتي دو لوبيتال ميليتير دو عين نعجه. كاين هو عنده اون ريزيدونس سيرفيي ultra ميليتاريزي عايش فيها تما. Exactement entre 2h et 3h du matin il a eu un malaise cardiaque.
من malaise cardiaque هذاك certainement occasionné, provoqué par la colère et par le stress extrême dans lequel il était en train de vivre depuis de longues semaines, mais qui a explosé réellement depuis la réunion اللي داروها بالحد عشيه. من malaise cardiaque هذاك رفدوه en urgence داروه l'hôpital militaire de عين نعجه، يعني من سريبات دريبه à côté. من عين نعجه قعد تما 3 heures etc. à 6 heures du matin خلاص فهموا باللي il était cliniquement mort. Déjà كي داوه كان cliniquement mort. Je dis bien qu'il داوه العين نعجه à 3 heures du matin, il était cliniquement mort. À 6 heures du matin خلاص les médecins قال لك دايم الله يرحمه. واش يديروا هنايا باش ما نخلوش لي رومور اونكور اون فوا جماعه، باش ما تسمعوش لي باش ما نطيحوش في لي فيك نيوز، داروا اون ريونيون دورجونس الو بولفجر غداوها السبيطار اكسيتيرا. سعيد شنقريحه كوموندون دي فورس تيريست، بومعيزه كوموندون دي فورس ايريان، غريس سكرتير جينيرال دو مينيستير دو لا ديفونس ناسيونال، بن علي اون شيف دو لا بروميير ريجيون ميليتير اللي هو علي سيدان اللي كان حاكم الاكاديمي تاع شرشات، داروا اون ريونيون اون اكستريم اورجونس، داروها ثما في ماجور في عين نعجه. L'hôpital militaire a été verrouillé, le renseignement militaire ici emparé de la situation pour contrôler l'information. Bon, on a l'information parce qu'on a beaucoup de sources à l'intérieur, on ne peut pas cacher une mort. On a fait mobiletom, etc. Il faut choisir un remplaçant rapidement pour éviter toute crise de succession. Toute crise de succession au sein de l'armée algérienne peut menacer la stabilité du pays. Elle peut mener le pays vers une situation désastreuse. ما نقدروش نلعبوا بهذه الحكايه. الحمد لله انا جو دي الحمد لله دوك نفهمكم وعلاش. Parce qu'au sein de l'armée, la succession de Gaye Salah a été déjà posée. وكاين بزاف plusieurs courants. Il y avait un courant اللي كان حاب يحط un jeune général major كيما الشخم اللي حاكم الترانسميسيون، ولا كيما محمد قايدي اللي كان حاكم يعني celui qui a remplacé Bachir Tartak في les services secrets. هادو جماعه ils appartiennent au courant qui s'impliquait dans la politique et qui voulait manipuler l'opinion publique et qui faisait des manœuvres politiques pour se mêler de politique. الحمد لله البارح في الليل تم تفهموا بيناتهم، قال لك سعيد شنقريحه هو اللي يديها. على سعيد شنقريحه؟ سعيد شنقريحه سي لو كوموندون دي فورس تيريست. على بالكم la tradition de l'armée algérienne, celui qui doit remplacer le chef d'état-major doit toujours être un chef de corps et notamment le chef des forces terrestres. Gaye Salah قبل ما يطلع chef d'état-major كان chef de commandement، كان commandant des forces terrestres. اللي قبلو زروال كان commandant des forces terrestres، خالد نزار كان commandant تاع les forces terrestres. C'est la tradition de l'armée algérienne. La tradition de l'armée algérienne واش تقول؟ إما اللي يحكم le commandement des forces terrestres، إما l'officier, le général le plus vieux ou le général le plus âgé. Dans ce cas-là, dans la réunion le plus vieux, le plus âgé, c'était le général de corps d'armée Ben Ali, qui hakim la garde républicaine, ou Ken Saïd Chengriha, c'est le commandant des forces terrestres. Chengriha, il s'est imposé, on met Chengriha qui est moins âgé. Chengriha, شنقريحه يعني قل من 70 سنه بلوز اكزاكتومون لاج تاعو، دونك كاين ديفيرونس كبيره. ثانيا شنقريحه n'a pas d'opinion politique très exprimée. Il n'était pas d'accord avec les opinions politiques de Gaye Salah. Par exemple, Chengriha ما كانش d'accord مع l'emprisonnement de Khaled Bourga'a, l'emprisonnement de Karim Tabou, etc. ما كانش متفاهم صاحب القايد داخل مع les décideurs. Il était d'accord surtout sur la lutte contre la corruption, d'accord sur les arrestations des oligarques, mais il y avait une grosse différence بينه وبين Gaye Salah انه ما كانش يتفاهم، ما كانش متفق مع Gaye Salah في قضيه السجناء السياسيين سجناء الرأي. بار كونت باش نفهموا مليح لي رابور دو فورس راكم في الارمي باش ما يغلطوكمش. بار كونت بن علي وعبد الحميد غريس كي لو سكرتير جينيرال دو مينيستير دو لا ديفونس ناسيونال كانوا متفقين مع القرارات السياسيه، واللي هما اللي كان عندهم تاثير كبير على القايد، وكانوا هما اللي ماشيين مع القايد في خطه انهم يحطوا لي زوبوزون في الحبس، يحطوا لي بورتون دي درابو بربر في الحبس اكسيتيرا. سعيد شنقريحه نيتي با داكور افيك سا. البارح علاش سعيد شنقريحه هو اللي داها؟ لانه بن علي وغريس كي مات القايد صالح وكي شاف خافوا من l'instabilité هذيك، وشافوا باللي لا رue est en train de bouillonner, la rue peut bouillonner etc. وفهموا باللي pour couper court يعني باش ما يخلوش لمحمد قايدي لواسيني بوعزه اللي حكم لا ديريكسيون جينيرال لا سيكوريتي انتيريور دي سيرفيس les autres jeunes généraux كيما الشخم pour empêcher tout complot politique, pour empêcher toute manœuvre politique. Ils ont fait une concession. قال لك ما عليناش حنا نخلو سعيد شنقريحه، on choisit pas le plus vieux qui est Ben Ali, on laisse سعيد شنقريحه. Parce que disait le plan? Le plan de l'armée disait que si les élections du 12 décembre échouaient, Gaye Salah partirait et on mettrait Ben Ali qui est le chef de la garde républicaine et
qui est l'officier le plus âgé. Comme le plan n'a pas échoué, c'est-à-dire les élections du 12 décembre se sont réellement tenues, donc Ben Ali n'a jamais, la succession de Gaye Salah par Ben Ali ne se posait plus. En plus, البارح في الليل قال يعني استعرفوا الجماعه اللي كانوا في لا ريونيون قال لك Ben Ali كبير وهو lui-même il a des problèmes de santé. Donc il ne pouvait pas assurer et poursuivre sa mission à la tête de l'armée, notamment dans une situation politique très compliquée. Donc Saïd Chengriha, il a été décidé d'un commun accord au sein de l'équipe dirigeante de l'état-major au Khaïra. Attends l'information directe, ils ont communiqué la décision directement de Tebboune صباح ما عنده ما يدير bien sûr رئيس الجمهورية قال لك باللي الجيش donc حط سعيد شنقريحة par intérim et je pense qu'il sera confirmé dans pas longtemps. Maintenant, il n'y a pas eu d'assassinat. Il n'y a pas eu, je le répète et je le dis, il n'y a pas eu d'assassinat. Gaye Salah مات بطريقة طبيعية وكان مريض من قلبه كان مقلق بزاف dans une situation de stress وكان يعني الحالة الصحية تاعو ماشي مليحة. Et le fait que chez Saïd Chengriha qui le remplace, يعني واحد من صحابه واحد من الجروب restreint qui dirigeait déjà le commandement militaire de l'armée, ça prouve qu'il n'y a pas eu de coup d'état. Ça prouve parce que s'il y a eu لو كان داروا لشخم ولا محمد قايدي تاع اللي qui a remplacé طرطاق لشخم اللي حكم لي ترانسميسيون ولا حطوا وسيني بوعزه ولا حطوا شواط اخر ونقول لكم وي يا ان كو ديتا يعني جابوا واحد خارج le cercle restreint de l'armée, le cercle restreint du haut commandement militaire qui décide, ou Hatta fait place Gaye Salah. Non, à partir du moment où c'est quelqu'un qui est du cercle restreint. Donc il n'y a pas eu de coup d'état, c'est une mort totalement naturelle. On peut dire oui, c'est une mort qui a été provoquée par un stress, par une tension, par une incapacité de maîtriser la situation. C'est possible, mais ce n'est pas un assassinat, c'est très important parce que les manipulations, c'est des manipulations qui peuvent toucher à l'intégrité du pays. Je le dis bien, nous ne touchons pas à l'intégrité du pays. Deuxièmement, maintenant, est-ce que c'est une chance pour le Hirak, oui ou non? D'abord, on ne fait pas de la politique sur la mort de quelqu'un. لازم نكونوا مربين جزائريين سيد مات الله يرحمه نسب واحد مات ودار etc. Non, la mort d'un homme ne signifie en aucun cas le déblocage d'une situation. Maintenant, oui, la disparition de Gaye Salah, elle peut accélérer une solution politique. Parce que Chengriha, pour moi, qui est le bon choix, et j'applaudis ce choix, c'est un homme, c'est un officier plus jeune, plus progressiste, carré et moins politisé. Saïd Chengriha, les discussions le haut commandement militaire, sa seule préoccupation, son seul souci était de préserver les privilèges de l'armée et sa cohésion et sa force politique. Au-delà, ما يدخلش روحه في القرارات السياسيه ما كانش متفق مع l'emprisonnement تاع les personnalités politiques ما كانش d'accord مع la répression. Non, quand je dis qu'il n'était pas d'accord, il n'était pas d'accord avec la répression musclée, la répression terrible. Porteur de drapeau berbère حطهم في الحبس اللي ما عندوش راية سياسي حطهم في الحبس. Donc il est moins brutal que Gaye Salah, il est moins politisé pour Gaye Salah et sa seule préoccupation pour Chengriha c'est il n'a pas la soif de pouvoir, de deux, il n'a pas cet esprit de vengeance, il ne veut pas devenir le Sisi, il veut juste préserver la cohésion et la force de l'armée. Donc لازم حنا كحراك من غدوه ان شاء الله نخرجوا et on doit profiter de cette situation. ماشي باش نسبوا واحد مات ولا اللي مات الله يرحمه. Je dis toujours, on ne peut pas dire du mal des morts. On ne peut rien dire des morts. Le mat. Quand on a critiqué Gaye Salah, on l'a critiqué lorsqu'il était vivant. C'est pas la peine de les gens qui يموت باش يعاودوا يبانوا. Mais علينا سيد مات, une situation nouvelle qui s'est créée. C'est vrai, il était ralentisseur. Gaye Salah, il a bloqué la situation à un moment donné, notamment sur la libération des détenus. تبون ما قدرش يدي قرار باش يخرج السجناء السياسيين السجناء الرأي باش ما يطيحش بكلمة تاع القايد. كلمة تاع القايد ما كاش حاب يطيحها باش ما يطيحش كلمة تاع Gaye Salah. اليوم جا واحد جديد اللي هو سعيد شنقريحة. سعيد شنقريحة moins politisé, c'est une chance pour le Hirak. Je le dis bien, c'est une chance pour le Hirak à condition que le Hirak dès demain s'accélère pour que Tebboune, il est là. Destituer Tebboune aujourd'hui, ça ne sert à rien. C'est encore renforcer le pays dans une instabilité qui serait dangereuse. Il vaut mieux utiliser Tebboune dès maintenant, faire pression sur lui. On a un nouveau duo, Chengriha, Tebboune. C'est une chance pour Tebboune. C'est une chance pour Tebboune et pour le Hirak. Une chance pour le Hirak parce qu'ils auront un vis-à-vis qui est moins brutal, qui est moins compliqué, qui est moins violent. Une chance pour Tebboune parce que Tebboune maintenant, il a un véritable pouvoir. Parce que Saïd Chengriha, moi je حين Saïd Chengriha راح
ما يحبش قايدي وما يحبش وسيم بوعزه وما يحبش لي جينيرو الاخرين اللي كانوا يديروا كومبلو باش يحطوا ميهوبي في بلاصه تبون. زيد سعيد شنقريحه راح يعطي له اون مارج دو مانوفر، راح يعطي له اون كارت بلونش باش يدير حلول سياسيه. دونك تبون لازم يكون يدخل، اذا تبون حاب يدخل التاريخ لازم اليوم يفا سيزير سيت اوكازيون يدير الحوار مع الحراك. il faut libérer les détenus politiques et les détenus d'opinion dans les plus brefs délais. وهنا نبدلوا طريقه المسار السياسي تاع البلاد، نخرجوا من لا بروتاليتي، نخرجوا مع لافرونتمون افيك لو حراك وندخلوا vers un véritable processus de dialogue où les revendications du Hirak, quand je dis bien des processus de négociation, où les revendications du Hirak vont être concrétisées et appliquées. Donc c'est une chance pour Tebboune qui va se retrouver, qui s'est débarrassé d'un poids, mais Tebboune كان حاصل، il était ligoté, mais il ne pouvait pas prendre certaines décisions parce que باش ما نطيحش بكلمه تاع القايد. اليوم جا واحد اخر جديد وشنقريحه veut débloquer la situation. وشنقريحه il est pour la lutte contre la corruption. Donc, mais il a des opinions, encore une fois, moins affirmées, moins brutales sur la question des libertés publiques à les Algériens et les libertés politiques. Etc. Je voulais vous donner le maximum de détails. On a voulu faire ce live en toute urgence pour vous expliquer un peu les manipulations, les fake news. باش ما نخلوش الناس يتلاعبوا بمسار البلاد وبمسار الدوله كما بلادنا. احنا عندنا بلاد وحده، احنا همنا الوحيد انه الحقيقه وان التغيير يكون بكل سلميه. يعطيكم الصحه خوتي خواتاتي، ونتلاقى بكم dans d'autres émissions.